Ni mairok chai maliya hinwi nai, hotel ni mai le chai da mano hinwi nai. Tini khe ang ko nok buprai tongo sita. Daily nok huo ang salsa phano bad kwrwi. Bisramganj mela ni soka kasni piyang. Tini ni simi oro mang mai masa sinai ang. Kwchwng khe sui ri rwkha waisa nani bwsai thentwrwi bai khe thas khe hui. Yang yung paiphuru khe aswk kwchwng ya si. Mani piyang sinai. Khe masa ya o jaga. Buchikha khe masa ya. Semang kha gado. Dam mani dam. Omtwi hai kasni piyang tangwi jani dam. Kaisa kaisa se 400 rok. Chikon sa se haphano se dam. Buini tok se thas khe chai tongphai komo. Buini. Yang mang ni khe sini. Amoni atta, amoni bwsa masa ya, amo nai paikha 11 ta amoni khe. Total 19 ta. Toriya sani no masa, masa khe aming bai bangkha jamok pairi rwjak wanta. Swi rok bai chajago chini, o, tok rok. Koi khe chini Gangtok. Chini wak ni mung se Gangtok. Gadung parmani. Gadung pari rok Gangtok hinwi nai. Giya tem se kisa torai rabo khe. Bainita. Abo khe babu rio. Abo bung khe sompro. Abo bwrwi si, bwrwi ni bung si sompro. Marna. Abo tangwi sompro hinwi pharjak wngkha khe. Paitwi bai bwrwi bwrwi chikon cha da udu chaya. Pura sompro bwrwi sitrama. Asa tabuk se naithok wng thangkha mili bungwi nai. Blondie wngjak bwrwi sa bo chini omo khe chwla. Chini omo khe bung maya wng mang mang Gangtok hinwi phari laikha. Mas kaisa kadrok o abo khe 2-3 mas rok wngkha na. Kwnwi kwnwi hai keng keng lai tiri ada salai tiro batpar rok. Bo pethu pethu khe chamang tonglaio, ma chamang tongo. I, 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 sa tongkha, sanai tong. Sini lesu se chikon saka thai tiro. Duda rok no sido koyekta. Nani buphang se habai nangwi tongo. Babu bai rohormani mo bazar ni. Tini khe ang ko nok buprai tongo, sita nok buprai ya balok suka. Tabuk tesa deherok sarangma hai wngkha hwnkhe ba. Ya hwnkhe joto ri thebai kha, thebwi nai ko. O drum o dari bai kha. Oro o kwnwi gan bwsaini, o kwnwi gani. Suitcase ni ri rok khe thebwi ri bai kha, haino ulta palta wngjak. Ang je swrangya wngmani theke 3 mas hai suitcase ni ri bo thepjak ya, hwnkhe o jaga ni ri rok thepjak ya, porijak porijak ya, pura mas 2 mas porijak liya. Miya kisa porna hinwi nai naikhlai ma se, o ma, kunu phano swrangya. Rwjai rok dabai kha suitcase ni, Godrej ni, ri thik khai bai kha, thep bai kha, su bai kha. Ani bwsai bai kwnwi kwnwi sulai kha. Bo leng suka miya. Sari gung khe bohok saka ta ani. Belai samung tangmani. Tak khai nok hui tongo ang ko. Yang bohok bahai ni khep khep wng tongo samung tangmaya. Waisa kongo, waisa achugo, waisa bachao mangya diba. Khe manwi bo kisa hilik hilik hai rok ma twi nok rok hukang khe twi rok mana haru balti bai khe ba. Ang bohok khep khep wng aboni kiri ang aswk khlai rai khe ta. Haiphano daily nok huo ang. Daily nok huo ang salsa phano bad kwrwi. Nok rok bai nopsi nopsa bebak soi rwi rwbai khe nogo kamani juta soi rwkha. Nok humani se sar bai khe phok phok khe soi phuino se moila khe ya kosom wng tong. Ri sujaknai rungjak. Sairikni mai mui songwi tongo tabuk khe ang kaisa bai alu berem bwtwi ma bai rwphaimani o jaga nok ganani. Latrine hakor khurmani ha kwbangma wngsuk hwnkhe tangnani tabuk jaga usar khaima tongya diba rwkaima tonglaikha thik. Gana babu kwnwi kwnwi. The next day. Tini khai ang khaklu songwi tongo, khaklu mamui songma simi vlog khaijago ang, haino tongphuru khaijakya ta. Ama sejna bwthai chakhwi moso kwthwi rijak, hwnkhe ang moso kwthwi rijakni bagwi chai maya. Tini mai chanani makhani le sinai, 9ta bai tongkha tabuk gas kasai tongkha bohok. Miya bo omo chajakha o kwkha, mo miya ni muisi elengsa. Sidda miya sapung pura gas kawi ni haino bohok bo saka. Kisa phano tongwi aram nangliya. Tini horo akra no kulum sero rakliya, akra no sakha teibo gas rok bari bari hinwi. Omo mungkhe se chanani hinkhe ba leye diba kwbangma yang bo. Dry fruit ni laddu rok tisai paikha ang, o khali tongmaya twi nwngwi ni jespan kaisa masa. Tamjani aswk khlaijak tini sai manliya. O betwlai abo chajakmani kwkha chama da hai kaichuru gas bari kha de. O swkang kumui khai kwlangmani abo se. Chana nai tongo tabuk. O moso je yogo. Okolai chamani se kwpana mangsa nai tong suo. Fridge ni thanda aram nangkha. Sairikni, sairik mamui song tongo ang khai khe jinga bai alu. Yang kha mai. Bising togwi rwnani khe ready khe tonjak. Piyaj bo rijak no do, haiphano ang ri sumrw ta. The next day. Tini bo haino hai mamui songmani noiko mo miya ang bwsai ani mela wngla aro naina thangtwi paithwi mani ang khe thaya lengo hinwi kakumu koro koro bukhi hinwi mui borok ama akran mosdeng deng rikha lucha kwran ama song hwnkha do chaita rogo bachao borok le ako boyes bo wngbai khe ba mwkhwtwi rok bo kom wngbai khe taisa datin thubai mani mwkhwtwi datin paio ya diba hwnkhe chwng khe doi bwsai miya horo mobile nailaio hwnkhe doi thujakya. Hwnkhe 6ta 7ta bai thang khe borok 4ta rogo bachainai. Hwnkhe mai twk twk sa. Hwnkhe mui jesphano khalai rw ta kaisa mosdeng phano chakri phano gudok phano khalai rwkha hwnkhe paikha aswkno hwnkhe abono ang khe chai maya. Agi rogo hwnkhe mosdeng rok phano ang chai mano tabuk hwnkhe tei chai manliya mosdeng chai maya bohok sao makhe bohok sao khe gas bo bario moso yok chai se maya ang tabuk. Chakhwi kwkha mosdeng o tinta mui songjak hwnkhe ang tei mai chanani mui kwrwi kha ani eyang bagwi ang bo jeswk dibor kathwng ang seng seng chwngno mui sor songwi nai masa o ta je thri mano man daily phung sarik mamui songjago tei kok yang gas ni kutung bohogo direct sokpai abono kiri tongkha ang daily mamui songmani kono khoti rok da wngnani daily songjago daily. Tikanai kanma bo ang bohok sakra o kanwi maya bui hai bohok tola se ma kano sob somoi no. Gadung tabuk Agartala Reduction Mela ni phaimani borok twlango ta gari bai. Hinkhe tam tam tubuphaikha phunukani ko amani banta wngkha na mole saya. Saya amani banta. Bawa se kwkhwrang khe twi phaikha nwngo. Makhai biscuit biscuit. Haiphano chai se manglak. Ye kya hai? Pahnai di. Ani cute nai di. Ganti nokni banta papus. Ganti nogo aswk khe hui kolmaya dinni 100 baro huwang nok. Haiphano. Haiphano yapa yapa hinkhe moro point rwi nainai bo tabuk. Tokhano. Agani banta saboni thalik. Mwkhwtang chikon chikon jasa. Mwkhwtang sa. Nini pen. Tam rok soro kiting kata. Baijaknai rok to. Omo kha gadong pen pho. O nwng a thok rwjak ni man paikha. To torsa tei chikon sanai me da. Mo bo da Reduction Mela ni. Shopping mall ni. Tainani asa hatrai paikhe nogo se kwbangma mo hai. Ang le mo hai no rok sajak ya kisa phano. The next day. Ice cream chana muchung mano hor hor khachigwi ma phaikha. Daran dogano. A few moments later. Ang nokni mairok chai manliya hinwi nai hotel ni mai le chai da mano hinwi nai chana hinwi diboro mai chajakya. Ice cream chana phaitwi gadong khe chaya pho bo momo chana hinwi momo naising tong bini momo phaiya pho. Ang simi se chanai. Nokni mai chai mansukliya hinwi se. Bisramganj Lenglama hotel oi ko. Lengla ui no chai tonglaikha ta chwng. Tamo alu bai soyabin, moso kwchak, hwnkhe moko gudok, alu bajar, yang khe salad, piyaj, lebu, sosa, dal. Bai chanai, bai ang tok bahan chaya, poultry bahan chaya ta desi hwnkhe chao. Papor, katla nang gano. Katla. Chai tong tamo khai. Gano momo sok paikha. Kaisa chai ma nainai. Chana muchung thaka ang nogo bini momo no. Tomato chutney se mo yongmani aram nangkha chawi. Finish joto kwchak kwchak bai kha. Thangsinai. Maja ma nangkha mai chai phainai. Ang waisa phano nungjak tini puila nungo mwtai hai cold drinks phatarni. Tabuk gas dana phaijak. Petrol pump o gas dai nogo thangsinai 7:41 baji tongo. Nogo mamang tongmani pura mood rok ekdom swing tongo nongo mood hamya wngo. Hingke kisa refreshing khaina bagwi sari rogo ongkhorna nango nobar thanda thanda masa o. Aram nangkha tei tabuk kisa dehe tongthoka. Nogo mang ma tong hingke thamchi simi kaui tongo. Ko. Hari somosa rok khai phailai kha jodi ang samma jora thangma ba. Niramis chanani ek logi. Bo sai tongkha. Hilik bwlai ba do. Current se kwrwi nogo paikha aa rok. Hinkhe tei mwkhwtwng rok pai tubuphlaikha. Hinkhe aa hinkhe aro ganti nogo twlangkha piyaj risum rok hinkhe. Achar kaisa hinkhe thok kaisa bokhorok thok phulani twi phaikha. Ma bokhorok. The next day. Dry fruit laddu, banamyakjak biscuit kaisa, hinkhe mo kai sobori thalik, thalik sitra sitra, soja thaisa khugui naka, muitu maya thaisa chanani, fridge o dajak bwla, thanda wngwi tongkha. Beng mwkhwtwng mix khlai sainakha aro, mwiprai bosok koyekta, derso koyekta, tei gajar koyekta, omo hinkhe jinga thaktwi koyekta, sweet potato, mug dal. Hinkhe mo khe khasa mairum khichiri chana hinwi miyani simi chomjak, hinkhe ani miya sori bariwi nai songjakliya, fridge o dai se ma tonsio, songnai kwrwikha. Ani bwsai to yang latrine o tangma jaga o mang se mistri rok bai wngwi ma tongsio, hinkhe bo tei sap songsinai. Ani khichiri songwi mwnwi paikha, ang o sobji no songliya, khichiri bono rwi rikha. Tamo hwnmale yang tei kaisa mui songjaknai tongo, hinkhe ang kisa weak ba mui rok aswk kwbang songwi maya, phan kwrwi khe o khichiri bono dalgwi rwsio, khichiri dalgwi rikha, hinkhe yang khe tomato, alu, potol tei miya chwng katla ai thangkha mo silver dangkha mo ya aa pai tongmani abono songwi tongo tei ko. Miya ga dong ayani phaikha hinkhe chwng nogo phaima sara 8ta baji kha bwla. Ayang phaikha hinkhe no suwi yakui serwi tonwi rwkha hinkhe tabuk phung hai khe songwi tongo tang ko. Mai masa yako 10ta baji tongkha. Jespan dibor kaiba sadi ang o mui songjak rokno chai maya bwla ani mote ya ta ang chai maya. Ani bagwi ang sai chwngno so songwi nai dibor kakai ma chao ta. Ani problem ba ang no ma buji sinai tei tamo khainai. Hwnkhe yang nogo mistri bo phaijak eko latrine swnamna bagwi, o latrine kisa swnamna bagwi se bwswk khe kosto wnglaikha chwng. Rang bo thangsukha, nok le bachirwi tongradi. Sida ani bwsai kosto wngjak sukha, ang bo bono tabuk help khai maya hwnkhe kharma singsa. Bo mang yang waisa yang waisa khe it bo ma tokhor sukha, bo saichung mang ang tokhor sumale hwnkhe o chuto. Bo mang saichung sira kosto wngjak sukha. Tabuk se maja sinai khana bana rok. Maiya bo khichiri se. Or khuri tipikhe nobar fan tola thanda khe chasi hinwi. Abo borok kaisa nakha. 2000 years later. Ang tamni mai se jong sidi. Mai tulu thendri bai thokni mui chana mui o satungo aswk khe satung tongmani swtwi rok rok kwchak wngjak. Swtwi ni problem wng tongkha, twi rok bo nungwi maya thai ang aswk khe twi thanda bo nungwi maya, mui rok bo chai maya. Mai tulu rok thanda khe thendri bai chai nini muchung hwnwi nai ko sabigwi nakha chagana tabuk. Pregnant wngmani yagulo bomtwi bomtwi experience rok mankha, kisa share khaiyano. Bui khe aswk ang hai da wngya ang sai maya, phano ang je wngmani ang sai khena rwmano ang tam tam 1 theke 3 mas ni bisingo tam tam wng. Bwrwi rok bwsa masa masa banani kisani kok ya, tabuk to sai mankha nijini sago kalaikha ba, nijini sago kalaikha hinkhe se sobse buchio je borok kwrak rok borok khe sojjo khlai tongmano aswk kosto wngjakya. Baksa baksa rokno sama khwnamani ta, kunu wngya bwle, chai man tongo, nwng man tongo, buko kunu se wngya hinwi khwnao do. Hinkhe baksa rokno hinkhe ekdum no kunu phano chai maya nwng maya hinwi khwnao. Kwbang mang tongo, kwbang mang tongo. Bebak bwrwi no ekya do, baksa tongo norom, baksa tongo kwrak, baksa tongo chai manai jat, baksa tongo chai maya jat, baksa tongo 3 month jora twi kunu phano chai maya nwng maya. Abono ang mood swing tongo nungo, thamchi kasa mang tongo. Je borok ani mote ya hinkhe bono ang ma khe nasle thango. Aswk khe jontrona kun jaga phano tongwi suk kwrwi se khe kosto wngo, kun sai maya, kun phano chai hamya, kun jaga thana muchungya, itsa se kwrwi aram nangya wngwi thango. Kun phano chai maya, kisa chakha hinkhe se bohok tamjani hai wngwi phaibai haino, haino kwpana mung muchung, kwpana mung muchungo haino okhlai chainai phaio, twi lagata nungwi maya. Hinkhe baksa baksa hinkhe to pura full baya sakno kwpai kwpai thang puya, ang ekbar kwpao. Samya to tei bwskang thangwi ba kwna kwpano, tobon tabuk sak jora twi le ang kwpaiya kho. Haiphano aswk khe okhlai chao, khwtwi khibi mang ma tongo. Tei pregnant lady rokno ekdom care khaina nangsugo, nokni borok sobse bujina nango. Bwsai bujina nango first. Thamchi mankha sasai tongo je kunu haino hwnkhe abo nokni borok rok buchiwi tongna nango ta. Hwnkhe buchiya hwnkha hwnkhe nogo problem kisa misa phaio. Ang hwnkhe to ani bwsai bai walai mang tongo, walai mang tongo tei sana ani bwsai bai walai mang, walai mang ani bwkrajwk bwkrajwk ma nangjak baikha aswk khe mar wnglaikha chini nogo hwnkhe. Ekdum nokni borok buchi tongna nango, walaiya suklaiya khe tongnani hwnkha hwnkhe ta. Khe teisa aram wngo ta, teisa bokhorok rok santi wngo, bwkha rok santi wngo ta. Bwkhao joli tong phano aswk bukhuk twi phai rok haino ta kutuk di. To bini bai bo se paiya haino kharmising jang tongo. Bo nono sarai glak, nini na kok bai no nwng nangwi thanai. Soijo khai ton di, wngya khe pap nangnai ma kheno kotorma. O bisa bre phano se nangwi thanai. Buma wngjak rok, experience gwnang rok, ani vlog nai tongkha khe kisa comment khai di. Tam tam chakhe kaham, bahai khe thumna nang, bahai khe tongna nang. Ang bo tabuk experience mankha hinkhe ulo next o sanai ta buino je kwtal mom wngnai rokno. Ani se tabuk se first baby wngna nai tongmani buma. Ang bo sai mansukya aswk pregnant rok bahai khe tongna nang, bahai khe chana nang. Kisa comment khai sabai ta.